Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval 5. augustil. Linn aitab inimestel printida COVID-19 vaktsineerimise tõendeid. Uurime, mis imeasi on Lasnamäe kunstipolitsei. Kohe kõigest lähemalt. Kui printerit ei ole, aitab linn COVID-tõendi tasuta välja printida. Ei olnud üldse raske. Kaks klõpsu ja valmis. Lasnamäel tegutseb kunstipolitsei, kes värvib üle ilmetud objektid linnaruumis. Meie käisime koos noortega ja vaatasime neid kohti ning noored ise valisid ja ütlesid, et näiteks neid, mis on täis soditud, võtakski neid. Ja pärast toimus see töö ettevalmistus ja lõpuks said need objektid valmis. Linn tuleb viiruse tõendite printimisel hädalistele appi. Tallinnas on võimalik linnaosa valitsustes ja raamatukogudes ise või teenindaja abiga tõend välja printida. Salme on üks neist, kes COVID-tõendi on linnaabil välja printinud. Ei olnud üldse raske. Kaks klõpsu ja valmis. COVID-tõend on vajalik, et pääseda vabalt avalikele üritustele. Kel pole nutitelefoni, peab selle paratamatult välja printima. Sellega aga jäävad juba paljud inimesed hätta. See peaks kohe olema. Nii et inimene on võimeline kohe saama printitud tõendi kätte, et on vaktsineeritud. Kohe vaktsineerimisel? Noh, jah. Aga mitte nii, et pärast inimene jookseb kuskil. Ja ega vanadel inimestel ei ole ju seda võimalust. Ja tihti peale ka oskusi mitte. Mul ei olegi interneti ka, aga ma olen saanud süstid kätte. Kesklinna valitsus on juba nädala jagu hädalisi aidanud. Tulemas on vanalinna päevad, 20. august, muinastulede öö ja COVID-tõendist on saamas meie iga päeva elu osa, mis tähendab seda, et see peab olema inimestel võimalik ka kätte saada. Me ei saa eeldada, et eakal on olemas arvuti, printer, internet ja vajalikud oskused. Nüüd pakuvad samasugust teenust kõik linnaosavalitsused, raamatukogud ja linnavalitsuse teeninduspunkt. Nii kui avalikustati need uued reeglid ja valitsus tuli välja uute piirangutega, siis inimesed hakkasid otsima abi. Need inimesed, kes ei ole nii nutikad arvutikasutajad ja ei kasuta iga päev näiteks ID-kaardi paroole või mobiil-ID-et, hakkasid pöörduma abi saamiseks sinna, kus nad on harjunud abi saama, siis linna poole ja omavalitsuste poole. Ise printimiseks on koostatud ka juhendid, mis samm-sammult kõik ära seletavad. Lauluväljak näeb vaeva suurte muudatustega. Külastuskeskuses käib kibekiire töö. Uksed loodetakse avada juba 20. augustiks. Lisaks külastuskeskuse rajamisele pidi lauluväljak täna tegelema omavoliliselt kleebitud reklaamidega. Üle 50 tänavavalgustusposti tuli neist puhastada. Samas on juba viimases järgus lauluväljaku külastuskeskuse ehitus. Ehitus käib siin mitte küll päris 24 tundi ööpäevas, aga siiski ehitus käib meil väga jõudsalt selle eesmärgiga, et saada külastuskeskus siis augusti tähtsündmuste jaoks avatud. Et kas ta täna ka sellises tempos läheb, nagu on ambitsioonikas plaan, ma usun, et me saame suuremalt jaolt selle kõik siin tehtud ja inimesed siis juba sügise alguses saavad ka vastavatud külastuskeskusesse sisse astuda. Lauluväljak on viimase paari aastaga läbinud üsna põhjaliku uuenduskuuri. Vanad lauad asendati, ehitati täiesti uus paviljon Aste, tuletorn remonditi ja vaadati üle ka laulukaart toetavad trossid. Renoveerimistöödel eksperdina abiks olnud ehitusinsener Karl Õiger imestab, et laulukaarele ei kirjutatud ette ehitise eluiga. Küll aga kiidab insener, kes siin aegajalt ka kiidiametit peab, külastuskeskuse loomist. Kui kaua tegelikult praegu see lauluväljak võiks vastu pidada? No praegu võib-olla kõige määravam siiski on selle akustilise ekraani kande trossid, kuna teha selline garantiiaeg oli 25 aastat, need on juba üle kolme garantiiaja olnud, aga me võtsime sealt merepoolsest küljest ühe kande trossi välja, arutasime ta lahti ja leidsime, et 20-25 aastat võiks veel. Praegu tehakse jõupingutusi, et külastuskeskus avaks oma uksed just 20. augustiks.
Lasnamäel liikus suve jooksul ringi kunstipolitsei. Eesmärgiks oli tuvastada ilmetud objektid, mida kohalike noorte osalusel ilusaks ja värviliseks muuta. Pae spordikompleksi aed oli enne sellist igavat hallikat värvi, aga nagu näha, siis nüüd on see saanud toreda värvilise illustratsiooni. Ja see ei ole nüüd ainukene objekt, mis Lasnamäel on totaalse muutumise läbi teinud, vaid seinamaalingud on ilmunud ka alajaamadele ja elektrikappidele. Было у нас очень много импровизации, и у нас была ограниченная цветовая палитра. Но в целом мы всегда смотрели, как будет лучше. И я хочу сказать, что даже получилось намного лучше, чем я ожидал. Mida see annab juurde Lasnamäele või linnaruumile? Все серое такое, ну некрасиво. Но а когда уже такая яркая работа, и как бы всегда вот чувствуется, что такое что-то яркое, позитивное. Lasnamäe noortekeskus on kunstipolitsei ellu kutsunud selleks, et kaasata kohalike noori oma kodukandi muutmisse. Seinamaalingud on legaalsed ja tulevikus lisandub neid juurdegi. Me valmisesime päris sammu ette ja meie käisime koos noortega ja vaatasime neid kohti ning noored ise valisid ja ütlesid, et näiteks neid, mis on täis soditud, võtakski neid. Ja pärast toimus see töö ettevalmistus ja lõpuks said need objektid valmis. Oli teil mingi kindel, ütleme selline maksimum arv ka, et mida nagu võis või mida tohtis teha üldse? No tegelikult leidsime päris palju ja tagavaruks on veel midagi alles jäänud, aga meie vaatasime pigem seda, et kui palju noori tuli kokku ja kui palju oli reaalselt võimalik ettevalmistada, sest see ettevalmistus tegelikult võttis päris kaua aega ja näiteks alustasime juunikuus, juulikuu jooksul tegime ka hästi palju tööd. Miks see kunstipolitsei vajalik on siin Lasnamäel? Ma arvan, et tegelikult seda on vaja võibolla isegi mitte Lasnamäel, vaid ka mujal ka, sest tänava kunst on üks nendest meetoditest, millega saab väga hästi noori kaasata ja noored saavad oma sisemaailma näidata ka. See on nagu selline dialoog sootsiumi ja noorte vahel ja kui on olemas veel juhendajad, kes saavad neid toetada ja nad on oma ala spetsialistid, siis see on väga hea kogemus. Tänasest on Eduard Vilde muuseumi Kastellaanimaja galeriis avatud Rein Raamatu isikunäitus taas Kadriorus. Sel kevadel 90. juubelit tähistanud Eesti joonis- ja portreefilmide klassik eksponeerib Kadrioru armastatud kunstikeskuses valiku oma kompositsioone ning portree- ja lillemaale. Näitusel saab vaadata ka ülevaadet Rein Raamatu filmidest. Rein Raamat on olnud läbi aastakümnete tunnustatud filmikunstnik lavastaja, joonisfilmide autor ja dokumentaalsete portreefilmide looja Eesti kultuuri inimestest. Temaga on seotud pea 70 aastat Eesti filmikunsti ajalugu. 1971. aastal rajas Raamat Tallinn filmi juurde joonisfilmi gruppi, kus valmis 17 aasta jooksul 14 anima filmi. Tema kunstnikutööde nimekirja Eesti mängufilmidest kuuluvad Viimne reliikvia, Mäeküla piimamees ja Põrgupõhja uus vanapagan. Joonisfilmide nimekirja aga sellised Eesti publiku seas üldtuntud šedöövrid, nagu Eduard Viiralti loomingule tuginev Põrgu, aga ka Suur tõll, Kilplased ja Värvilind. Hariduselt on Rein Raamat maalikunstnik. Ta on lõpetanud 1957. aastal kunstiakadeemia maali erialal cum laude. Suur osa galeriis esitatud loomingust on näitusele toodud esmakordselt. Näitus jääb avatuks 2. septembrini. Täna toimus botaanika aia ja Eestimaa looduse fondi koostöös vikati ka niitmise ja niitude hooldamise päev. Niitudele mõeldes kujutavad enamus meist ette looduslikke rohke taimestikuga alasid, kus vanasti heina tehti ning loomi karjatati. Niidud on Eesti kõige elurikkamad ökosüsteemid, kuid erinevatel põhjustel on need kadumas. Niidu kasulikus keskkonnal on väga suur, sellepärast, et seal leiavad omale varjepaiga ja toidupaiga mitmed erinevad pisiolendid, putukad, ämblikulaadsed, röövikud, ehk siis liblikaröövikud. Ja sellega me aitame kaasa, et linde oleks rohkem ja see kaudselt mõjutab ju meid, sellepärast, et need putukad tulevad meie tarbetaimi tolmendama. Botaanika aias õpetati täna, kuidas ise näiteks koduaeda või kasutuseta põllule niitu rajada ning seda hooldada, et anda oma panus looduskaitseks. Lisaks sellele tuletati meelde ka vikatiga niitmise põhitõdesid. Kõige põhilisemat viga, mida tehakse, et kui inimesed vikati kätte võtavad, hakkavad niitma, siis nad lennutavad seda vikatit väga suure niimoodi hooga üles. Ja kui sa üles juba tõstad, siis väga lihtsalt seda tera läheb ka maas. Tegelikult vikatit tuleb kohida kogu aeg mööda maad.
sa hoiad teda maaga paraleelselt, libistad mööda maa pinda, siis ta ei lähegi maasse. Ja et sa vikati puruks lööd, see tõenäosus on väga väike. Vikati eeliseid tänapäevaste masinate ees on mitmeid. Kui mõelda selle peale, et meil on kaks jalga, kaks kätt, nupp natuke lõikab, siis miks see kõik on, anname selle nii-öelda oma igapäeva elu nagu masinat teholda, võiks see misega midagi teha. Ja vikat on väga tänuväärne tööriist, hoiab trimmis, hoiab taljet daamidel, hoiab võhma ja hoiab ka loodust, mis meie iga ühel, kas meie grundil või meie lähikonnas on. Et ütleme, näiteks murutraktoriga jääb konnadest, kes muuses on kõik Eestis kaitsealused liigid, jääb järgi hakkliha. Koha peale tulnud inimesed said ka ise meistrite juhendamisel harjutada vikatiga niitmist ning kätte õige tehnika, teadmised ohtudest ning teritamisoskused. Räägime lähipäevade ilmast ka. Homme ja pühapäeval vihme ei kimbuta, kuid laupäevaks võiksite kummikud üles otsida. Ööl vastu homset on ilm selge, puhub valdavalt kirdetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Homme päeval on sajuta ilm, puhub kirde- ja idatuul 6-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 20-22 kraadi. Ööl vastu laupäeva võib veidi vihma sadada. Hommikul sadu tugevneb. Puhub tugev ida- ja kirdetuul. Õhutemperatuur on 13-16 kraadi. Laupäeval sajab hooti vihma. Õhutemperatuur on 17-18, õhtul kuni 21 kraadi. Ööl vastu pühapäeva sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Pühapäeval on peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 20-23 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Aitäh, et meid vaatasite. Uued pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18.45 ikka kanal 12. Ilusat õhtu jätku!